Nyob zoo tsoom phooj ywg saib sawv daws, hnub no kuv Yaj Lauj yuav rov qab los mus npeej pas los tham txog ib qho tias tus txiv muaj nyiaj thiab tus txiv txom nyem na, los yog tias lus Nplog lus tias phob lus lawm phob cum, es nkawd sib qhia lo lus sib qhia li cas. Tus neeg muaj nyiaj nws qhia li cas rau nws cov me tub me nyuam, cov me tub me nyuam thiaj li yuav muaj nyiaj. Tus neeg tsis muaj nyiaj ne nws qhia li cas rau nws cov me tub me nyuam es vim li cas nws cov me tub me nyuam thiaj tsis muaj nyiaj thiaj txom nyem no yom. Es yog vim li cas zoo li ntawd no, li hnub no peb los mus kawm paub txog tias qha vov khoom phob lus lawm qha vov khoom phob cum thiaj tag kis ntawd yom. Tus txiv muaj nyiaj thiab tus txiv txom nyem no ua nkawd ob lo lus qhuab qhia cov me nyuam los yog tias nkawd ob txoj kev xav zoo li cas no yom. Txij ntawm no kuj muaj ib phau ntawv nws kuj sau txog tias niu khi khoom phob lus lawm phob cum nws xws li phau ntawv no yom. Phau ntawv sau tias Reader's Poetic, Reader's Poetic ntawm no ces nws kuj sau tias พ่อรวยสอนอะไรที่พ่อจนไม่เคยสอน พ่อรวยสอนอะไรที่พ่อจนไม่เคยสอน txhais tau tias phau ntawv nws yuav qhia txog tias tus txiv muaj nyiaj nws yuav qhia yam uas tus txiv txom nyem nws tsis tau kheev xav txog los nws tsis tau kheev yuav qhia rau koj na. Yog li ntawd hnub no kuv los npeej nyob nyob los dav li tsib rau, los dav li tsib rau kheev lab no rau peb sawv daws tau kawm paub yom, saib nws muaj tsawg dab tsi. Qhov ntawm no ces nws tias qhuam khij li txoj kev xav ntawm tus neeg txom nyem thiab tus neeg muaj mas sib txawv no, tus txiv txom nyem thiab tus txiv muaj mas nws qhia sib txawv no cov me nyuam. Qhov thib ib, qhov thib ib ces lawv sau tias พ่อจนบอกว่า เรียนมากๆ จะได้ทำงานกับบริษัทที่มั่นคง tias koj yuav tsum kawm ntawv kom ntau ntau koj thiaj tau ua lwm rau lub tuam txhab nws khov khov los tias lub tuam txhab nws zoo zoo. Koj tsum tau kawm ntawv ntau xwb tias qhia koj mus ua qhev, qhia koj mus lub ceeb. Tus thib ob ntawm no lus phob lus phob lus tias เรียนมากๆ จะได้ซื้อบริษัทที่มั่นคง เรียนให้มากๆ จะได้ซื้อบริษัทที่มั่นคง tias yuav tsum rau siab kawm kom ntau ntau, rau siab xwm txam kom ntau ntau, koj yuav mus yuav lub npaum li xav nws mab khoo, lub npaum li xav uas nws zoo tiag tiag. Es koj mus yuav lub npaum li xav ntawd koj tsis txhob mus ua lwm rau lub npaum li xav ntawd. Qhov thib ob ntawd phob lus qhia. Qhov thib peb phob cum nws txiv txom nyem qhia tias พ่อไม่รวยก็เพราะพ่อมีลูก พ่อไม่รวยก็เพราะพ่อมีลูก tias vim yog tias kuv txiv los yog tias kuv tsis muaj nyiaj vim yog kuv muaj me nyuam lawm no. No phob cum li no, phob cum tias kuv twb muaj me nyuam kuv cas mus khwv tau, kuv yeej tsis muaj nyiaj tsis tau lawm, yog kuv twb muaj me nyuam, kuv tsis muaj nyiaj vim yog kuv muaj me nyuam lawm no. Phob lus qhia tias พ่อรวยบอกว่า พ่อต้องรวยเพราะพ่อมีลูก พ่อต้องรวยเพราะพ่อมีลูก kuv yuav tsum tau muaj nyiaj vim yog kuv muaj me nyuam lawm. Tus txiv txom nyem tus txiv muaj nyiaj nkawd qhia sib txawv, lawv nug tias vim cas ob tug txiv nyob ke, vim cas tus txiv no, tus txiv thib ib vim cas nws tsis muaj nyiaj, nws tias vim yog kuv muaj me nyuam kuv thiaj tsis muaj nyiaj. Tus txiv thib ob los tus txiv muaj nyiaj, vim cas koj ho muaj nyiaj? Vim yog tias kuv muaj me nyuam lawm kuv yuav tsum muaj nyiaj no. Ces ob txoj kev xav sib txawv thiab ob tug no thiaj muaj nyiaj sib txawv no. Qhov thib peb yog phob cum kuj xav tias เรื่องเงินเงิน เรื่องเงินเงินทองทอง ต้องปลอดภัยไว้ก่อน เรื่องเงินเงินทองทองต้องปลอดภัยไว้ก่อน xav tias leej nyiaj leej txiaj na, me ntsis kom txaus noj txaus haus siv thab mab da, tsis cas pes khwv kom muaj mas xav na yom, khwv me ntsis kom txaus noj txaus haus xwb. Es phob lus tias ต้องรู้วิธีการจัดการความเสี่ยง ต้องรู้วิธีการจัดการความเสี่ยง phob cum qhia tias nyiaj ces kom muaj me ntsis kom txaus noj txaus haus txaus siv me ntsis ces yeej tau los tsis tau tsis xav tsis ntau. Tiam sis tus txiv muaj nyiaj qhia tau tias peb yuav tsum haus toob li hub vib thi cab kas kas qhoo xiaj, peb tsum tau kawm paub vib thi los npaum li has koj cov nyiaj ua ntej tsam nws muaj teeb meem rau koj pob nyiaj ntawd. Koj tau pob nyiaj koj yuav npaum li has li cas koj yuav muab coj loo thwm li cas koj coj mus yuav tsi thiaj yuav ob rau ob phoom rau koj na yom. Qhov phob lus xom. Qhov tau pais phob cum no tias บ้านเป็นการลงทุน บ้านเป็นการลงทุนและทรัพย์สินที่ใหญ่ที่สุด บ้านเป็นการลงทุนและทรัพย์สินที่ใหญ่ที่สุด txhais tau tias lub zos los yog lub tsev, lub tsev yog ib lub loo thwm loj tshaj plaws maj xas. Tiam sis qhov no mas yog phob cum xav tias yog tus twg ua lub tsev ces ntawm muaj nyiaj. Peb pom tias neeg txom nyem, los peb pom ib tug neeg nws ua ib lub tsev zoo peb qhuas nws muaj nyiaj tas li, nws muaj nyiaj nws maj xas. Tab sis phob lus tias tsis yog, phob lus บ้านเป็นหนี้สิน koj ua tau lub tsev koj tau caij ua caij no nyob maj xas. และถ้าใครคิดว่าบ้านเป็นการลงทุนที่ใหญ่ที่สุด เขาบ้าไปแล้ว เขาบ้าไปแล้ว Yog tias leej twg xav tias ua tau lub tsev yog ib tug maj xib thim, ua tau lub tsev yog tus neeg muaj nyiaj, tus neeg tab tom vwm lawm, rau qhov tias txoj kev muaj nyiaj nws tsis los los ntawm koj lub tsev los. Tab sis cov neeg xum coob neeg txom nyem lawv xav tau tias yog ua lub tsev loj loj no ces xav tau tias nws muaj nyiaj lawm, tsis yog li ntawd. Los npawm kuj tau qhia no xwb. Ok, xws li ntawm no kuj yog muaj tsib khev lav tias los yog tsib vib thi uas tias tsib yam uas cov neeg txom nyem, cov txiv txom nyem nws qhia cov me tub me nyuam li cas, tsib yam uas cov txiv muaj nyiaj nws qhia cov me tub me nyuam zoo li cas. Ces yog li koj muaj tau tsib yam no coj mus qhia rau koj cov me tub me nyuam los yog tias peb muab coj mus kawm rau peb tus kheej yom. Tus neeg txom nyem tias vim yog kuv muaj me nyuam kuv thiaj mus khwv tsis tau nyiaj. Ua tus neeg muaj nyiaj tias vim yog kuv muaj me nyuam lawm kuv thiaj yuav khwv kom tau nyiaj. Ob txoj kev xav nws sib txawv deb, peb mloog qhov no peb yeej paub tias nws zoo li cas lawm. Ua tus txiv txom nyem nws hais tias rau siab kawm ntawv, koj yuav mus ua zog rau cov npaum li xav zoo los yog tias cov tuam txhab zoo thiaj txais koj. Tus txiv muaj nyiaj qhia tias rau siab kawm ntawv lawm hnub koj mus yuav lub tuam txhab nws zoo los ua koj lub, koj mus yuav los ua koj lub. Nws sib txawv, txoj kev xav sib txawv. Ces thaum kawg nws kuj sau tias Peb tsis txhob xav tias peb tsis muaj peev xwm yuav tau yav khoom ntawd. Yog peb xav ntawd peb txoj kev xav ntawd nres ntawd, peb tsuas xav tias peb yuav yuav yav khoom ntawd tau hnub twg peb thiaj yuav muaj txoj kev xav mus yav tom ntej. Peb txhob xav tias peb yuav tsis laib qhov khoom no, yog tias peb tias peb yuav tsis laib qhov khoom no ces peb tsis xav txog qhov ntawd li ces nws yuav tsis muaj hnub yuav tau qhov ntawd li. Ok, ntawm no kuj yog tias los nej nam txog phau ntawv tias Robert Kiyosaki los tias Rich Dad Poor Dad, los tias phau ntawv nws qhia no peb muab coj twm qee tsav qee yam, nws ntau ntau yam tab sis nws muaj qee yam peb sim tsis tau rau peb tus kheej. Qee tsav qee yam peb sim tau peb kheej, peb muab coj los sim rau peb tus kheej luaj, phav thab na peb tus kheej mus yav tom ntej. Ok, xws li hnub no kuv Yaj Lauj los npeej pais no xwb, peb mam sib ntsib dua ib rau lwm video tshiab yom. Li ntawd xwb, ua tsaug ntau ntau.